Tuzaan zaan hnihnak hika hmanh ah kan hruai ṭhantu kan Bawipa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bible kan rel colh lai. Isaiah ngan pakhat a hme panga le paruk. Zeicahdah nan tuar chin lengmang ko? Fak chinchin in dantat maw nan duh? Israel mi hna, nan lu cu hma khat i nan lungthin le nan ruahnak cu a zaw. Nan kechik in nan luthlung tiang nan pum cungah hin khuazei hmanh ah damnak a um lo. Hma le rung in nan khat dih. Nan hma cu an in ṭawlpiak hna lo i an in tuampiak hna lo. Si zong an in thuhpiak hna lo. Cun Jeremiah chungah Jeremiah kannih kan Lai holh te cun Jeremiah kan ti. Jeremiah a ngan pahnih a hme 22 caang al in nai kholh nain le chatpiat tampi na hmang nain na sualnak cu ka hmai ah a lang ṭhiamṭhiam ko tiah Bawipa Pathian nih a ti. Cun Jeremiah a ngan pahnih a hme 35 ah nangmah nih cun nai thawh i ka sual lo, a thinhunnak a dam diam cang na ti. Zohhmanh, ka sual lo na timi cu kan zuam lai. Ha kan pastor pa na kan rel piak cang. Minung nih ka sual lo kan ti ahcun kan chungah biatak a um lo ti. Hika zongah hin Pathian bia nih timi cu zohhmanh ka sual lo nai timi cu kan zuam la, na sual le sual lo kan zuam la, challenge kan tuah ti bantuk khi si. Khan phungchimtu a ngan pasarih a hme pakul le pakua ah phungchimtu dal sarihnak caang 20 le caang kua ah ka va hngalhmi cu mah vial hi si ko. Pathian nih hin cun minung hi thiang tein thiang tein ti zong ti khawh a kan ser ko. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah nih hin hnok cur in kan i ser. Bawipa nih a Pathian kan relmi thluachuahnak kan pek ko seh. Zahan zarah mi vialte misual kan si dih. Sualnak cu zeidah a si timi kan cawn. Tuzan cu zei ruangah dah misual kan si timi kan zoh hmasa lai. Cun misual mi hi caan kan nei ko la va si kaw Pathian nih zeitindah a kan hmuh ti hi kan peh la. Cucaah a saupi mi si caah tawi ṭung fiang ṭung in ka chim khawh nakhnga nan lung chungin thla rak ka campiak u tiah Jesuh Khrih min in kan nawl duh hna. Zei ruangah dah misual kan si nan tuak bal maw? Sualnak kan tuah ruangah maw misual kan si? Kan sual ruangah dah sualnak kan tuah? Cu biahalnak cu nan tuak bal maw? Khrihfa tampi nih a herh tukmi hi kan buaipi lo le a herh lomi tu hi kan buaipi deuh. A herh taktakmi si. Bible kan zoh tikah zei ruangah dah misual kan si timi hi a fiang ko. Zei ruangah dah nangmah le keimah hi misual kan si? Adam cithlah paohpaoh hi Pathian nih minung Adam le Eva rak ser hna lioah tliang hirhiar ten a ser ko hna nain anmah nih hnok cur in an van i tuah le minung kan hnok cur le Cucaah cun Bible nih a kan cawnpiak ning ah hin misual kan sinak hi a tlangpi in a ruang pali a um. Pakhatnak cu zeidah a si tiah cun minung misual kan sinak cu nu hrinnak in hrinnak hrimhrim in minung hi misual kan rak si. Adam le Eve nih Pathian nawl an ngaih lo i an buar i Eden dum in a chuah hnu hna khan fa an ngei. An sual hlan ah fa an ngei lo. Pathian he an i ṭhen hnu ah an sual hnu ah fa an ngei le an hrinmi fa hna hi an thiang kho lo. Lakphak ti le coffee cu co law ti thiang a chuak bal la lo. Lakphak ti le lakphak ti zong co law hai phak dah tleng u law a thiang bal la lo. A sual cangmi Adam le a sual cangmi Eve nih zeitihmanh in fa thiang an hring kho lo. Sual ah a tlu cangmi nih sual ah a tlu cangmi nih sual fa an pawi le sual fa an kan hrin. Minung tampi nih cun Salm hna hi zei an rel lo, Paul hna hi zei an rel lo. Ṭha tein kan ruah ding si. Hi Bible Pathian zei hi kan rel lo bu i Pathian ka ṭih ti cu lihchim si. Pathian le a bia ai ṭhen bal lo. Thiang Thlarau zong nih hin minung kan bia hi thluachuah pe lo. Pathian bia hi thluachuah pe lo. Cucaah Bible ah David bak nih zeitindah a ti? Salm 51 a hme ah panga ka chuahka in miṭhalo ka si, ka chuah ni in misual ka si a ti. David nih a van timi te zoh hmanh u. Zei ruah dah hi a phuah hi hla hi? Mi nupi a ihpi. Bathsheba a ihpi. An tlu. Cu hnuah cun Nathan prophet nih a va sik. Cu hnuah cun biatak tein sual chirnak a nei i a van ṭial. E, ka no lio ahcun thiang nawn tein ka um le ralbawi ka bang si le ka min a thang le siangpahrang ka si le ka upat hnuah pei ka loh ko ne hi a ti bak lo. Ziah hme mi nupi tiang tiang ka ihpi hnga ti van ruah tikah Thiang Thlarau nih a nun ram ah a van cawnpiak tikah cun aw hi thil ka tuah hi mu ka no lio te ka nupa chung ka um lio in he cu sual i pawi i hrinmi ka si cu. Cucaah minung hi kan sual hnu ah misual kan si lo. Kan nupa chung kan van i sem bak hin misual kan si le Bible ca le bang nih cun Salm 58 a hme pathum zongah miṭhalo cu an chan chung vialte palhnak a tuahmi an si. An chuah ni in lihchim an i thok. Minung hi kan kaa lawng in kan holh lo. Kan lu, kan ke hna kan holh, kan kut hna kan holh. Cucaah cun mino ngakchia te zong hi an lu in lih an chim, an ke hna in lih an chim. Ngakchia zong nih. Cucaah cun ngakchia psychology a cawngmi pa nih ca ṭialmi ahcun ngakchia ka pumh ka pumh hna le holh thiam lo pawl hi inn khaan ah ka em hna le pangpar te hna, bubong te hna ka chiah, hrai te hna ka chiah. Minute 25 ka dan ah ka van lut le an buai dih, ti zong an thlet, pangpar zong an thluk, an thawi le nangmah na si maw ka ti le holh thiam lio min anu a ka ti. Ziah holh kho rih lomi zui a chim an i pheh ṭung a ti a khuaruah. Bible a rak rel lo. Cu pa nih timi cu minung hi kan no tein pei kan rak sual ti a thleng. Bible nih cun a kan chimh diam. Kan nupa chung kan i sem lio i kan hngakchuah hin sual i pawi sual i hrilmi kan si le sual lo kho lo kan si le Jesuh dah lo minung paohpaoh an sual lo kho lo. Sual cawn zong herh lo. Nan thiam em em te la. Cu kan minung misual kan sinak cu nuhrin fa misual kan sinak cu a thiang lomi chungin pawi i hrinmi kan si. Cucaah Job chung zongah Job a ngan 14 chung zongah zeitindah Bible nih ti tiah cun nu hrinmi minung paoh cu a chan a tawi i harnak in a khat. Palinak ah cu bantukin a thiang lomi minung chung cun a thiangmi zeihmanh a chuak kho bal lai lo. Cun Job a ngan 15 a hme 14 ah minung cu zeidah a si thian khawh lai? Nu hrin fa cu zeidah a si i a din khawh lai? Nu hrin fa minung chung i a chuakmi cu kan thiang kho lo, kan ding kho lo, kan i zuamnak zongah kan i zuam thlu kho lo. Kan ṭhatnak nakin kan sualnak a hong lengmang, kan ding kho lo. A fiang tuk. Cucaah cun pei ailak ailak le Paul nih vawlei cungah hin mi vialte misual kan si. Vawlei cungah mipa pakhat ruangah sualnak a tlung. Cucaah mi vialte nih kan sual dih caah mi vialte hi thi ding an thi dih. Roma ngan panga a hme hlei dih. Cucaah pakhatnak ziah misual na si, ziah misual na si. Sualnak ka tuah ruangah si lo. Sual i pawi i hrinmi kan si le misual bak in hrinmi kan si le sualnak tu kan tuah. Zeitik hmanh ah a thiang lomi nih a thiangmi a hring kho lo. Caw nih rang a hring bal lo. Zu nih thi zong a hring bal lo. Nan uifa pawimi nih rangtum a kan hrin piak la tiah nan bei a sei bal lo. Rang nih rang mai ci na tu le mai kheu la mai ci kan tu le kawm a vui fang vui timi nan kut thlir u. Misual nih misual a hrin. Kan pian than hnu man ah minung hi misual kan si. Ka hin ṭhan hnu bak ah fa pali kan nei le an sual khawh ning ti awk ṭha. An nuar ca nih an nuar ca nih. Ka fanu pakhat le bong nih cun a zei ah hme nan mah tupi nih hin nan rak ka hrim ei ti cu. Minung kan si, mithiang kan hrim. Bible nih a pek tu. Kha tawi tete cu ruang misual kan si. Pahnihnak, zei ruang dah misual kan si? Nan tuak bal maw? Sual hi mu kan chung ah um cu. Sual kan chung ah um ti hi nan tuak bal maw? Roma ngan pasarih tha te rel tikah cun a tha hi mithiang pawl nih hi bong hna thlarau nih a rak ṭialtermi hi kan ca hin a va ṭha ding an ve aw zoh hmanh u Roma ngan pasarih chungah zeitindah ai ṭial ti cun Roma ngan pasarih he 17 18 Cucaah cun thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i ummi sualnak tu kha si. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um ko hmanhsehlaw cu ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Hleikuanak tuah ka duhmi ṭhatnak ka tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu ka tuah tawn. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun thil a tuahtu cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka chungah hin a ti cu. Sualnak cu kan chung um cu. Ruahnak lawng hi kan chung um lo. Minung hi kan thin kan lung kan la kan paw kan ril lawng um lo. Kan thlik lawng um lo. Kan thi lawng um lo. Mit i hmu kho lomi tongh kho lomi ruahnak kan nei. Dawtnak kan nei. Launak kan nei. Lunglennak kan nei. A mak tuk. Nungak tlangval kan van i duh i kan van i ṭhen hna khin zun zawt kan hmang. Mino nih cun zun zawt an thei hnga dek maw? Zun zawt hna kan hmang. Thinhun hna kan hmang. Hnahchuahnak kan hmang. Nan hmu kho maw? Hmu kho hna. A um maw? Um. Um. Pahnih le pahnih fonh. Tuak khawhnak nan nei cu. Nan lung aa duh cu tuak khawhnak seh um la lo computer. Hmuh khawh lomi thil minung sinak ah a um tawn le cu lakah ai cawmi hi sualnak sual hi kan chung bak ah um cu. Cucaah sual kan chung um caah hin sual hi cawn zong herh lo. Kan sual iahmah ko. Sual hi a lenglei in ra lo. Kan chung bak in ai thawkmi si. Zei he dah ka tahchunh hnga? Vok cu ngek phung, ngek khi ai neihmi si cu. Tingtlang a kai i a cawnmi si maw? Maw? Chim u ka let u. Vok nih ngek tingtlang an kai bal maw? Arkhong nih teh khuan tingtlang an kai maw? Khoi in khan i lak khuan le ngek khi an i chuahpi. An zia. Hrin ah a rak i tel cangmi si. Sual hi pipu sualnak ruangah kan i lak i kan comi si ko. Kan chung bak ah hin sual a um le fih kan rak nung tuk. Bible pom lo pa nih ai lak ai lak le ka fa chuak ka duh nung tuk mi te hna piangthar tawn i a sual an ti ka thin hi hung tuk eh. Ziah hme thin hun le Bible chungah pei thin hun si cu. Kan chungah dawh sual um cu. Cu ta cun Paul lawng i ti lo te. A reng tak lo a ṭha te ngai u. Paul le Jesuh hna a khah teng lomi te hna cu Pathian zum lo tuk deng ma si. Paul le Jesuh an i ṭhen kho lo. Paul le Jesuh le Peter an i ṭhen kho lo. Jesuh le Johan an i ṭhen kho lo. Jesuh nih a thlahmi hna nih an timi cu Bawipa duhning a ṭialtu an si. Paul lawng nih talo Jesuh zong nih Roma ngan pasarih cu dah chingchiah awlnak ah Mark a ngan pasarih tu kun ka van lak la Mathai hlei nga si loin Mark a ngan pasarih ah zeitindah ti Mark ngan pasarih ah zeicahtiah a lung chungah a lut loin a nupa chungin tuah a lut i a pum lengah a chuak ṭhan ko tiah a ti hna. Hitihin Jesuh nih a ti tikah hin rawl zeipaoh ei awkah ai tlakmi an si ko ti duhnak a si. Cun ai thawh ṭhan i a van ti ko. Jesuh bia bak. Minung a thurhnawmhtertu cu a chungin a chuakmi hi an si. Chunglei in a chuakmi hin minung a kan thurter. Sual hi kan chung um le cu nih cun a kan thurter. Mi a cheu nih ngakchia chiar thleidannak ngei lo van kai lan timi zong khi a ruang cu zeidah si? Khrih thisen ruang ah pei si cu. Sual lo in hrinmi si ruang van kai la tinak si lo. Jesuh thisen ruang ah si. Kha cucaah minung a pahnihnak misual kan sinak cu kan chungah sual khua a sa. Nan chungah hin lilennak, ngaihchiatnak, thinhunnak lawng um lo. Sual hi a rak um ve le cute nih cu minung hi a kan thurter le kan chunglei in a hong mang le a leng ah a vong lang. Na chung ka chungah hin sualnak a um. Nan chungah pei huatnak hna um kha, hnahchuahnak hna a um kha, ṭihnak hna a um kha. Biathlam 21 a hme pariat le bang ahcun miralchia cu hell an tla la ti ka ti. Kan chungah pei um mi si cu. Pahnihnak hi hmanh hi mu ṭha te chim ahcun nazi pahnih chim si. Nan nih cu hi ka ram ah cathiam lawng te nan si le nan tlaih khawh dih ko la ka chim mi. Sau chim hlah u. Pathumnak zei ruang dah misual kan si? Sual hi a tuah hrim zong in nan tuah cu. Kan chung a um lawng si maw? Si hlah, a tuah hrim hrim in kan tuah. Kan tuah. Jesuh nih a bia van peh ngai hmanh u kha. Cun ai thawh ṭhan i ti kha minung a thurhnawmhtertu cu a chung in a chuakmi hi an si. Zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha chunglei in a lung chungin a chuakmi an si a kan ti. Khan chunglei a bang chuah hnu lenglang bakin kan van pah i kan van tuahmi cu nu le pa sualnak te hna, fir te hna, mithah te hna, vacung paduh te hna, mi thil mitthit te hna, ṭhatlonak a phunphun tuah te hna, lihchim te hna, dawhtlak lo um te hna, mi hnahchuah te hna, mi congoih te hna, lungpuam te hna, ningcang lo khuasak te hna, hi thil ṭhalo vialte hi minung chunglei in a chuakmi an si i minung a thurtertu cu hi hna hi an si tiah a ti. Bawipa nih a biak thluachuahnak kan pek si. Kan chung ai sem le a leng an hong chuak le minung hi thu lak na kan tuah tu si. Van zoh hmanh u, nan sual le sual lo cu zeidang tampi zoh lo in hika nu le pa sualnak te hna a van ti. Laimi tampi hi nu le pa sualnak a tuah lomi um ko. An i ṭhit um hnu lawngah a sualmi an tam tuk. Nain atu vawlei cungah hin sualnak a karh tuk le ṭhitumnak le thahnak um loin a sualmi an tam tuk le American ram le bang cu minung tampi nan ti ko anmah lila nih kan chim a rau la lo. John Rice thlarau pa pakhat in a neihmi nih 1978 lio ah ca rak ṭialmi cu America nih kan thur tuk cang le kan sual tuk cang le Pathian nih a taat bak in a taat la a ah bak in ah te la. Zei ruangah ṭhi ai ṭhi um lo i misual an tam tuk. Fapawi an tam tuk. Nauthat an tam tuk. Hi nu le pa sualnak fir te hna Laimi hrimhrim nih cun mi lo le mi tangka va fir lo khi fir ah kan ruah le cozah ta lamzung nih an firmi nak hi fir ah kan rel lo cu. Kap Cung Nung nih Pi ne kong sai o ka tha tual hiaba lan bu klen nga bu chi bu mu du dia bu mu chi lo ra se ni cho bi nga ma ing si dei bu di ko le re na ni tung ni lan bu lo pi ma tai bu kle so re ko re ta khu le re nga thong chap le me ti mi fir pai si re chu fir a kan del la an i ti fuh tuk nan hei ti kong tuai zia rian an va tuan tama ah rian an tuan fir inn saknak fir ah kan rel lo an va na tha Laimi hrimhrim nih fir hi kan lung piang atu ka chim rih ko la Kawlram ah Laimi tampi nih founder rian kan tuan kan ti Pathian rian kan tuan kan ti ramdang tangka tampi lut hai ngakṭah ca ti hna na ti cu ca kha ca an ti tur a lut ko nain min chim thang rel a min ka chim bak la lo an fale cu ting nga han siang nan kai ter hna le ngakṭah 40 caah thlakhat ah ting thum hna sang mi ruat u tak khu pei kan si cu fir hi dawh fir ah kan rel lo cu ngaihchia tuk dawh si cu an fir caan zong hi kan fir Pathian chaw zong kan fir Fir timi hi mi talak lawng si lo. Company rian nan ṭuan i caan nan fir zong na fir si. Cozah caan kan firmi zong fir si. Cu caan a fir lo zong hi kan tlawm tuk. Mi thah te hna, mi thingtan i tuk lawng thah si lo. Nam te chulh lawng thah si lo. Nau pawi hi nau neih duh riangmang lo i tangka va pek i salam ah doctor va thah ter zong lai nawng lu tat tama a cheu le bang voksa hna arsa na nei mi ki ṭih nung mi nau van thahnak kha nau thahnak ah ting khat le thong sawm bi hna pek hna le a chun ah chiat caw an i cawk an fa he an ei le ningzak in mi thi man hna dok an ei nan tuak bal maw mi that mi zong an tam tuk cang hi Sazama mi that, doctor mi that, fathat, lainawng an tam tuk cang. Prophetic alert an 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 chuahmi ca ka rel le Bombay khua lawng ah kum khat ah ting riat an than hna. Zeitluk in dah vawlei sual kha a tam tuk. Hi mi thil mitthi Nan hmang maw? Hmang tuk palia ka chim ti la lo. Nan thiam tuk. Hi bang ha fir ah mi a kan thurter ti kan tuak lo cu. Hi ka hin mu zudin kuak zuk ti tel lo hi. A ṭha tinak he ka chim duhmi si lo. Mi thil mitthi hnai aw. Bawipa nih cun a rak kuat u. Zei van ti rih? Ṭhat lonak a phunphun tuah te hna. Lih chim te kan hmang maw? Lih chim. Zei thla kan i pheh nan i pheh. Malaysia zung i UNHCR zung i nan lih te tung mi kha. Ziah pianthar nan duh lo. Pakhat pa nih a ka chimh cu Delhi ah ṭhanei fai phu chim le aw refugee pawl ram ṭha ṭha kal hna seh tiah thluachuah ka pek hna le thlaza cam hna le sa rual ka thaizan ah crusade tuah ve le refugee biahrok hrawng pawl Lairam ruah sur ter lo tu Lairam pam ter tu nanmah lih chim ruang kan har viar cang. Malaysia kan um lio hna pei MDiv awng pa bak nih an van phit ter le ka um lio bak ah Christmas kan tuah lio ah ralkap nih an van kan nam le kei cu ka per man le kan nu cu zeiti tu an kan van tuah tiah bak ṭap ruang le an pek ko cu kha kha pa lawng kha ka sawi le keimah zong mi lih chim nang zong lih chim mi lih lawng nu hin fa nu chung chuak nih hin a tlawm le a tam lawng si a ne hen a mia lih chim lawng te kan si ho hmanh kan dik cu ruangah misual kan si dawhtlak lo um te hna dawhtlak lo um si zei nak dawhtlak lo um si i dawh na lo i i dawh um i um lawng khi si lo fim na lo i i fimter lawng khi si lo leiba hna nei na ko bu i hotel hna restaurant hna rawl vai ei ter ve leiba hmanh cham tung lo i necktie ṭha ngai lungruam i um ter hi lo dawh tlak lo um si lo saram tuk te hna ne dawh tlak lo um si nan i America nan sa nan ei tuk le phun dang kan ni kan Lairam hna cun ka ti hna te crusade tuah ka kal zongah ka nau le na ka zulh tawn le mi inn ah kan tun tikah dawhtak ten nan nung lai. Ek in ti toih lo in zaam hrimhrim lo. Ek in ti toih in kan huam lo cu Laimi lam. Camping kan tuah le ek ti toih in huam lo le pei. An ek a khat tuk le keimah ka pu nun lian pu bak zing le le fung he bak a ṭawl cu. Ti toih hmanh kan duh lo. Ka bong hna ka dawh tlak lo um si. Mi bia kan nan i hlan le an ek in vialte nan thurter mi hi dawh tlak lo um si. Mi inn ah kan tlung ka nau le ka chimh hna cu kan tlun inn pasarih an si kan nih panga 12 ar fa nawn in kan thah ahcun vo khat a fa nawn si ahcun vo hnih cung in hlah u dawh tlak lo in an kan hut pat ti ei viar cu phungchim in ngai kho ti la lo an fale Laimi te si cu Laimi te hna khari dan ah pei ar hna kan thah cu cu i mi inn nan tlun i mu an kan hut pat i ek viar nan ei i an fale ca a hang lawng nan ngan ahcun phungchim hrim zong ngaih duh ti an thin ung tuk. Miral ṭha chungkhar belte nih khin pei mi khan cak hna le ei ngam lo kun cu. Kan khua Sabo Lian Thawng te ngakchia lio hin khual tung nei le ar an thah hna cu. An nu hi a ṭha tuk cu. Ar an thah hna le khual pawl khan kan ei. An fale pawl kan dum ve lan ti le kan lu kan lu anu nih leng ah va chuak ko ti. Leng ah an chuak. An van ei. Meh an van lak i kan van hmuh pakhat nih eh eh kai lak lak ti ni ai lak. Tlawmpal ah khan ting li ma si mun sang deuh a va ngai. Ei lo mi inn leng ah kan um rih ti hi van thei lo. Kha bantuk khan nidang in kan ti ngam lo. Dawh tlak lo um kan ti ve te. Sa hna hi tawm in nak hmun ma si, tam ei nak hmun. Zeitindah ka ih lai? Zeitindah ka ton lai ti hmanh Bawipa nih cun mi thurter tuah. Bible ṭha te nan rel paoh hi thlacam bu te nan rel paoh cun aw Pathian hmai ah hin ka thiang lo ti kha cun zei ruang ah dah misual kan si rih timi kong cu van pe si law kan sual le sual lo cu zaangfahnak tein van ngai ta ngakchia zong upa zong nih ṭha tein van ngai u. Mei zei ruang dah minung hi he tla tlak kan si? Roma ngan pakhat a hme 28 in tawmte Bible ca te ka van rel la hrilhfiah zong tam hau la lo van ngai hmanh u. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chia an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le hnahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziar ngeihnak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat. Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam, tlangngial ngual in an um, an i porhlaw, ṭhatlo tuahnak lam kha an ruat, nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang, midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin a nunning a simi cu thih awk aa tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna. Beer din kha an hnatlakpi hna. Zurit an hnatlakpi hna. I ṭhit umh hlan zongah va ih le vai nawn nok hi a poi lo an ti. Hi thihnak tlak sualnak timi cu nu le pa nawl ngaih lo hna hi sual taktak hell tlaknak si. American ram ah har lengmang nan nu le nan pa nih an in kalter hna hi cakuat hmanh a duh lomi, phone chawnh hmanh a duh lomi, tangka kuat hmanh a duh lomi thluachuah kan co la ti ruat hlah u. Pi le pu a philhmi, nu le pa a philhmi, hi ka amah vial phim kuar i ei i kedan ṭha ṭha, angki ṭha ṭha ai hruk i nu le pa a philhmi te hna hi minung ti awk hmanh an tlak. Pa le nu le pa upat lomi nih thluachuah an hmu bal. He tlaknak zong si. Hodah hi hohmanh kan ting lo. Kan i uah ning, mi cung oih kan hman ning kha. Cucaah cun misual kan sinak hi a pathumnak minung nih sual hi a tuah hrimhrim in kan tuah. A luat in kan luat lo. Palinak nizan ah ka chim cang kha. Zeibang an pali a hme 17. Zaangfahnak tein Bible ca nan a tang nan rin rih lo le a tang rih nu. Bible cang ṭha taktak minung a kan cawnpiaktu Khrih lei ah a kan kalpitu ai tel. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si. Bawipa nih a cathiang kan relmi a thar in kan lung a pem khawh nakhnga a thlarau in thluachuahnak kan pekpiak hna seh. Ha zoh hi thil ṭha tuah hngal lo i tuah lo hi sual a si. Zan ka chim ka van hrilhfiah rih lai. Luke a ngan pasarih chungah Jesuh kha Simon nih zanriah rawl hrawn a sawm tikah minu a vang kal le zihmui a van khuai le a lu cungah a toih, a kun i a sam in a ke hnawhpiak, a ke a hnap. Minung lungchung cu rak sual kaw rawl hrawn ko tu pa nih a lungchung in a hnah chuak, a cong oih cang. Rawl hrawn ka sawmmi pa hi profet dik tak si cun a hi nu te hna a theih ding a si. Jesuh cu mi lungthin hmutu si. Bia hal ka ti kha. Simon bia hal ding kan nei. Hong ka hal. Mi pa pakhat a um. Minung pahnih nih lei an bat. Pakhat nih 500, pakhat nih 50. An cham kho va ve lo. An pahnih in a ngaihthiam va ve hna. Ahodah ai lawm deuh la a ti tikah ol tuk na le tam deuh a ba mi a hi nu zong a sualnak a tampi mi ngaihthiam si cah hi dia ka tuahnak a si a van ti tikah khan Jesuh bak nih a cawnpiak duhmi cu a chim duhmi cu Simon nang hi mu thil ṭha tuah awk a hngal ko ṭung i a tuah lomi pa na si. Mah nu hi thil sual hngal na rawraw i a tuahmi nu si hi aw. Misual va ve nan si. Hi nu cu tuahmi sual ah a tlu. Sin of commission. Nang cu tuah lo sual ah na tlu. Sin of omission. Tuah hnga ding na tuah lo. Hi nu cu tuah lo ding a tuah. Misual cio cio an si. Tuah zong sual, tuah lo zong sual. A van ti ṭhan. Na inn ah ka ra le ke ṭawlnak ti na ka pe lo. Minung hi phung le lam kan nei cu. Kan ko ka tlawn lio ah an ka chimh. Saza, bodah bata pawl inn i kan luh bak ahcun ralcha i hmai ah an chiah la le ka kha. Ticaw an chiah la le khuat. Na ke i toih zungzal an ti. Cu hnu inn chung na lut la. Cun na sin pek a siah phaya sin pek an chiah a tangah zeitik hmanh na ṭhu la lo. Phung an nei le phung cu ka upat kai ṭawl zungzal. Judah mi nih phung an nei. Khualtung le mileng cu ke ṭawlnak ti pektu an lam a rak thur tuk, kanmah lam bantuk si lo. Simon nih a thei maw? Thei. A tuah maw? Tuah. Jesuh ka ti ve lo. Miṭhalo cem kan timi zong nih hin aw ka ding ngai ai timi hi an kan teinak um dah aw. Tuchun zongah Monica pa tein a ka chim cu. Thlantlang ah hin thangci ti hi um mi ṭha ngai zu sawh ding. Mi ṭha si zu sawh ding amah zong nih ti ko. Khrihfa pawl hi an i daw lo tuk an kan tluk lo. Zu zu ding pawl an i daw lo tuk men cu. Lakphak hrai hmanh an i hrawm sian ṭung lo. Ka piang thar ai timi le Khrihfa pawl hi kanmah zu ding hi kan i daw deuh. Zoh u, zureu hrai khat le te hi lang khat te kan cawk lai. Panga hna tawm tete cio, tawm tete cio hi kan i hrawm cang. Sapherh khop te hi kan i hrawm. An kan tluk lo a ti. E, zuding mi kan tluk lo nak hna tam tuk. Kan inn kam ah sanzu lio ah, khensamung lio ah bu mu pensen u. Mun kan tluk hna lo kan chung kha. An kan dawt ning, an ṭhat khawh ning, ka tluk lonak hna tam tuk. An kan teinak um lengmang. Misual tuk kan timi hlawhhlang nu hmanh hin aw an kan tei caan um dah. Zuri le sabah hna nih hin aw taraw sa hi an bawmh duh deuh. Sinain khakha an ṭha hmanh ṭhat tlim cu cu. Hika zong ah hin Simon nih minu cu lenglang cun a tei tuk ko nain minu nih a teinak zawn te rak um ve. Anih nih Jesuh ti pe lo. Thil ṭha tuah ti hngalhnak a tuah lo. Minu tu nih a mitthli na ṭawl piak. Cun Judah phung ah i ton tikah zei phung si ka chim cang ka zan ah zei phung i hnam phung. Kan nih teh Laimi teh kut tlaih phung. Nan inn kon hon i mu. Kan kut nan kan tlaih cun kan i nuam deuh rumro dah aw. Nan fale hna kut tlaih duh lo nawn te saziar te kan um hnawh kan cun kan i phurhung dah aw. Kut tlaih hna kan i lawm tuk cu. An hi cu an i hnam cu. An i hnam ti tikah an ka an ka an lei le an lei an dawp le. An i hnam rua ti kan hngar fawn hna lai ci. An kut an i tlaih piak le Rom mi te hna cu an ka an i ti piak. Asile an hi ka te pok te an bawmh hna. Hnap hna hi zeitin dah Laimi nih kan ruah hnga? Voikhat cu Australia pawl nan ra le Bible ca toran van kan phurh le pakhat nu nih hin a ka dawt tuk Joy Frost. Thaizing cu kan kal cang lan ti kan i nuam hna hna kan sa. Kai ruah lo bak ah van ka kuh le a van ka hnak ka lau kho ding. Ah, ziah. Bawi pa nih kha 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 an duh kha. A ka duh khi an duh zei a nan duh. Luji chun tang ret ka cawn lio ah me mio kama pin ul win ani sakana vanlawng ditnak um. Ngun lan nih a rak ka zul. Kan kal le kan van din le minute pakul kan hin ah kan kai cang la kan ti a chia van kai ah hin Mirang pa le Mirang nu nuva an si zong ka thei lo nungak tlangval an si zong ka thei lo vanlawng kam ah an i hnam le a zoh hi ka duh mun lan hei ka ṭhio ka thin hung kho le an nih an phung a rak kha za u Jesuh kha a hnam duh bak mi nu tu nih a tei a ke hmanh a hnam tuah lo sual ah Simon cu a tlu thil ṭha tuah awk a thei ko na a tuah minu cu pa te a vai nawn nok lengmang ko na kan i le pa ai nawn nok lengmang mi hi kan nih san ah cun par tin law kan ti hna nan thei la lo ka hrilhfiah fawn na lo ko seh sinain Bawipa hmai cu thei ba nei ba rian si ziah misual kan si tuah lo tuah hnga ding thil ṭha kan theih ko mi kan tuah lo ruang zong ah misual kan si a tam tuk te cuti cun cun pathumnak zeidah a tuah rih lo Simon nih khualtlung hi olive chiti an sam ah thuh phu si Jesuh kha a thuh bak lo minu nih zihmui a hung ton Cucaah cun tuah lo hrimhrim ni sual a si. Thawhlawm pek awk na theih ko na pek lo cun sual a si. Dong lo in thla cam u a ti le thlacam hna nan huam lo ahcun sual a si ko. American ram hi nan rum zongah har nan um lo tuk nak cun American ram pastor pawl pian hiah an thlacamnak hi ca an van chuah le Korea cu an pastor pawl nih average in nikhat ah minute 30 le vei hi cu an cam ngawt ti si. Nazi pakhat le pali kar cam hi tam tuk. American pawl cu minute pahnih average in thla an cam cang. Internet tu ah hin nazi pathum hna an ṭhu. Zeitin an Khrihfabu cu ai hloh khawh bal la an ti aw. Thil ṭha tuah an thei nain an tuah ti lo hi. Kha hodah sual lo kan Zei ruangah fawh misual kan si? Pali ka chim cang. Pakhatnak, nu hrin fa kan si. Pahnihnak, kan chungah sualnak ai er a um. Pathumnak, sual hi a tuah hrim in kan tuah. Palinak, thil ṭha tuah kan hngalh nain minung nih kan tuah tawn lo. Cucaah sual a si. Indra Gandhi a rak kaptu hna kha taza an cuai hna nak Mizo holh in ka rel le hmuh hnih in an cuai hna ti. Pakhatnak tuah lo sual bak in taza an cuai hna. An bawinu an vuanci cho ṭha te an cawk lo ruangah sin of omission thil ṭha tuah hngal na lo i tuah lo hin taza an cuai hna. Pahnihnak an kah fawn. Ṭha te lungchung si an cawk lo pinah an thah hmuh hnih bak an taza an cuai hna. Bawipa nih bia an ceih hna tikah hell tlaknak kong i bia an ceih hna tikah le hell chungah zeitluk in dah an tuar la tinak kong ah hin mu zu kan din le kan fir le lih kan chim ruang lawng in taza a kan cuai lai lo, bia a kan ceih lai lo. Thil ṭha tuah awk kan hngalhmi kan tuah lomi ruang zong ah hin Bawipa nih bia kan ceih ve lai. Laimi rengkun ah kan um tung nain Kawl sinah tehte kan khang lo, bia kan ceih lai. American ram a tlu rilmi pumh zong a duh ti lomi nan hawile sinah tehte nan khan lo ruangah Bawipa nih bia an ceih te hna. Cucaah minung misual kan sinak phunli hi kha a pakhatnak ah kan chim le si cun kan van in ta rih la cun kan peh ṭhan lai. Atu cu thawhlawm kholhnak a um lai i thawhlawm kholh lio sual kan si. Le hi misual hi Pathian nih zeitindah a kan hmuh ti kan peh rih lai. Matthai 23 a hme 33 rel la. Rul hna, rul fale hna, zeitindah hell chung tla ding i biaceihnak cu kan luat kho lai tiah nan i ruah. Jesuh Khrih nih rul hna, rul fale hna a timi hi Pathian nih amah a biami ai zuam ngaimi pawl Lai phung um a ti hna lo hi. Jentail mi a ti hna lo. Judah mi pawl Pathian a bia i Pathian ka ṭanh a timi a bikin phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna a timi hna cu le rul hna, rul fale hna a fak tuk ti u. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu Jesuh bia. Cucaah tuzan caan ah a biapi ngai mi nih khamhnak kan conak ding ah hin thawngṭha kan lung a pemnak ding ah hin Pathian nih zeitindah a ka hmu ti hi a biapi tuk. Nangmah nai hmuh ning le mi nih an kan hmuh ning a biapi lo. Pathian nih zeitindah ka hmuh ti hi a biapi. Zeitindah nai hmuh ti hna kan Pathian nih zeitindah a ka hmuh. Pathian hmuh ning i kan van hmuh khin cun aw Khrih hi mi nih kan hlam ko. Pathian ṭihnak an ngei ko. Biaknak ṭanh hi Pathian ṭih si lo. Biaknak a ṭanhmi vawlei cung an tam tuk. Bu a ṭanhmi an tam tuk. Bohdah bata an biaknak an ṭanh khawh ning an cozah tiang an ṭanh cu. Sawi ding an si lo te a phung si vawlei cung phung. Hindu pawl nih zeitluk in an biaknak an ṭanh. Muslim zoh hna u. Malaysia kum lio ah hin tarinca ka rel lengmang. Ca pakhat an kan ṭialmi cu Muslim kut in Indonesia ram ah hin Khrihfa kan thih lo ni a um lo an ti si. Biaknak ṭan hi Pathian ṭan si. Kha cucaah Pathian nih zeitindah kan hmuh? Baibal ah tampi lakah kan van thawk manh lai. Pathian nih hin cuti i sualnak a tuah i a thurmi hna hi mithi hmuhnak an hmuh. Ka hrin ṭhan hlan i ka huat cemmi bia cu baptist cu mithi nan si ti ka rak huat. A celh hi ka celh. Sinain a baptist cu ti kher si cah khin kan rak rem lo zong si lai. Sihmanhsehlaw kan van zoh tikah hin minung kan timi hi Khrih kan neih lo ahcun mithi kan rak si ko. Thlarau lei ah. Roma ngan pariat a me pakua. Khrih thlarau a ngei lomi cu zeiti kha Pathian bia nih Khrih ta an si lo a ti tlar kha. Efesa a ngan pahnih a hme pakhat Bible ca ai kenmi nan um ahcun van kau ta u saupi kan ngan ah kan cun caan kan neih tlawm caah vik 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 tiah ka van rel ko la le Efesa a ngan pahnih a hme pakhat van ngai hmanh u Hlan ahcun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. A hme panganak a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei i kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Cucaah Khrih kan ngeih hlan paoh kha cu mithi zeilei ah thlarau lei mithi kan si. Ti kha fiang tein hngal u. Adam le Eve kha Adam sinah Pathian nih bia chim. Khi thingthei nan ei bak cun nan ei ni in a ti ko. Na thi hrim hrim la. Nan thi men la hmanh si lo. You must surely die ti bak si ko. Na thi teng teng la. An van ei bak lan thi maw? An thi maw? Thi hme te. An kum a thi ri lo. An thlarau Pathian he ai ṭhen. Cucaah thih kan timi hi loh duh a si lo. I ṭhen hi si. Ve aw, minung hi kan pumsa thih khin lo tu si law pianthar lo zong a poi lo. Nan chuah hlan kha a nuam ko lo ma? Um lo lio te a va nomh ning kha aw ka chuah hlan a va nomh ning. Um lo tham ṭih nun ṭung lo. Thih hi um lo a si lo. Bohdah bata ai an i palh tuk nak cu an i zuam mi cu va um ti lo khi pei an i zuam cu. Um chung paoh cu kan har tuk um lo khi an i zuam cu. Sihmanhsehlaw thih timi hi i ṭhen si le Adam le Eve an thi ka Pathian he an i hawikomhnak a cang. Thlarau thih kan timi cu Pathian thlarau he kan thlarau ai thawp lo hi thlarau thih kan timi si. Cucaah misual cu an hrin ṭhan rih lo, kan hrin ṭhan rih lo si ahcun Pathian nih hin thlarau lei ah mithi a kan ti. Cu ruangah pei fapa tlau pa Luke a ngal hlei nga a hme 24 ah a hung kir tikah khan a pa nih hi ka fapa hi a rak thi sihmanhsehlaw atu cu a nung a ti kha a pum a thi timi si lo kan i ṭhen ka sinin a zaam a rak tinak cu. Cucaah tuzan caan zong hi ka rami ka fale hna ka hawile hna na chungah Khrih thlarau na ngeih lo bak ahcun i nautat ti hlah. Bible nih mithi a kan ti. Cucaah cun pei Jesuh nih ai lak le mipa nih kan zul la nain ka pa a thi le a ruak ka vui ta la ti lio ah khan Jesuh hi aw a herhnak ah cun aw lu hmuh zi hi a tlai ve lo dah aw a herhnak ah cun Halkha le Falam nih lu hmuh zi kan uar tuk le si ko cu ai lak ai lak le ka zul ko mithi cu mithi nih vui ko hna seh. Mithi cu mithi nih vui ko hna seh ti cu mithi cu mithi nih an vui hna bal maw? An vui hna maw? Vui hlah. Vui. Zei kha chim duh? Na pa a pum a thimi kha thlarau nei lo, thlarau thi pawl nih hin taksa nung ṭung thlarau nei lo pawl nih va vui hna seh ti nak Cu hi cu kan Lairam ah thlarau thimi nih pumsa thimi thla nih an vui hna hin nihchuak hna pei tam tuk cu. Zeitluk zun rit zongah zeitin va thi zongah khin an pian thal pian thal lo zong an tuak lo. Hi na fapa cu na ṭang chungah na ṭang nem te ah na pom cang kan ti le an e ti cang. A sullam um lo a zei hel tla ding zong si a pom hna la. Reverend pakhat nih Falam ah thla cam le maw bawipa tuisun i in thihsan mi na fapa duhdawt zet hi nangin na van in sang ka mawi zet khan rak hmuak hlah maw? Nu pawl nih zei thei lo a bia i dawh tuk vai ti le amen. The truth biatak a hngal lomi thlacam si cu. Thlacam hna hi ralring u. Duh paoh hin cam hlah u. Mi pa nih ai lak ve le kanmah teng lei pa nih mithi ruak ah thla cu maw Pathian tu chun i a thimi pa a nunnak i kaan kuat. Ei. Na nei lo. Vancung hi kan ta si le hei ti ruam nang nih rak cohlang chung ka ra ring lo. Sa kei ama vancung ka rel. Khakha mithi cu mithi nih an vui hna tikah an tuah tawn mi si. Malaysia hin Halkha kum kua pastor ka ṭuan lio ah Ruak nga hlei ka vui. Malaysia ruak 30 reng lo ka vui. Ka thlacam hi kai ralring tu. Bawipa duh lo ning in thlacam la ti ka phan. Mithi cu mithi nih va vui hna seh ti tikah minung hi Bawipa nih a kan nehsawh tuk bia sang. An lungpem te seh mu. Thlarau ah ka thi ti hna i van i thei hna seh ti caah si. Thih phun thum a um. Pakhatnak thlarau thi. Khrih thlarau ngeih lo. Cucu Khrih thlarau nih kan thlarau ai ṭhen si. Pahnihnak thih cu pumsa thih, physical death. Zeimang an pahnih a hme 26. Nunnak nih pum cu a chuahtak tikah pum cu a thi. Pumsa thi. Thih thumnak a min ah second death tiah min an pek. Biathlam a ngan pakul a hme 14 15. Biathlam 21 a hme pariat. Hell mei alh tili tlak he thih hnihnak thihnak phun thum um. Tuzan ah na thlarau thih bu in piangthar lo in na pumsa a thih ahcun hell ah na tla lai. Cu hnu ah thih hnihnak mei alh tili ah khuachia run he nan tla ṭhan te lai. Hell hna hi capo ah rel hlah u. Van i ralring u. American nawl van cawng hlah u. American tampi nih hell an pom ti lo, van an pom ti lo. Bible an duh ti lo. Hell a um taktak, van um taktak. Hell um hlah seh, van um hlah seh, phung kan chim zong herh lo. Kei te hna hi ka kan au len herh lo. Hell a um caah si. Na tla lam hi cu na pian thar lo ahcun. Cu ruang ah pei kei hna hi ka thiam lo bu in ka au cu. Pathian bia. Hell tlak thih hi thih hnihnak a ti. Ṭihnung bikmi thihnak. Luat ti lonak. A min ah siah thih hnihnak ti sak. Zeitik hmanh ah nun ṭhan ti lo ding. Pathian ton ti lo ding. Tuzan ah hin kan thlarau thi hmanh sehlaw thawngṭha bia kan nei. Thawngṭha bia kan zumh ahcun thlarau ah kan nung kho. Hallelujah. Amen. Nain na thlarau a thi bu i na pumsa thi ahcun chance a um ti lo. Na lo cang. Cucaah misual cu Pathian nih mithi mithi nih an herh bikmi hi biaknak a si lo. Mithi nih an herh bikmi hi tipil in a si lo. Mithi nih an herh bikmi hi bu chung luh a si lo. Mithi nih an herh bikmi hi thil ṭhat tuah a si lo. Nunnak ngeih an herh bik. Cucu nan ngei maw? Na ngeih lo ahcun nai pat tuk biaknak hi. Thil ṭha cu kan nun hnuah kan hrin ṭhan hnuah kan tuah ding hrimhrim a si. Mithi nih a herh bikmi cu nun pei si cu nunnak. Mithi khi sia an hei thah hna, ruak kan hngah hna, a thin tu an ni la maw? An lung kan phun zongah zei hlei lo. Ha ṭha tein thei hna cu Pathian nih mihring ṭhan lomi cu misual mi hi mithi a kan ti. Sihmanhsehlaw kan van ṭha Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu nunnak pek ah a ra a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan thih zongah kan nung kho. Thaizan ah a ra hmanh u nunnak kong kan thawk. Cun misual cu Pathian nih zeitindah kan hmuh rih? Mitlau tiah kan ti rih. Korin kuat hnih a ngan pali a hme pathum ka rel rih la. Korin kuat hnih a ngan pali a hme pathum. Kan chimmi thawngṭha hi ai thu si ahcun a tlau liomi hna ca lawngah ai thup a si. Jesuh nih ti ṭhan Luk a ngan 19 a hme pahra ah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le zeiti khamh awkah ka ra a tlaumi Luk a ngan 15 ahcun tlau phun thum kan hmuh. Pakhatnak tutlau. Pahnihnak van ka, van ka bawm u. Fapa tlau si lo, phaisa tlau. Pathumnak fapa tlau. An tlau cio cio nain an tlaunak hmun ai khat lo. Tutlau cu tucongtu pa kuttang tukawm in a tlau. Sacit mi rawl an ṭamnak lakin a tlau. Tukhaltu pa he an i ṭhen. A lo maw? Lo hlah. Tlau ti hi mu lo dup khi si lo cu. Umnak hmun i um lo hi dawh tlau a si cu. Nanmah zong kanmah zong kan umnak ah kan um maw? Ruat u. Phaisa cu nuhmui nu thi ah ai oih tawnmi kha a tla le tuang ah tu cu ramtang ah a tlau. Phaisa te khoi kha tlau. Lam ah ma tlau, inn tang ah ma tlau, khoi ah inn chung bak ah dawh tlau cu. Biakinn chung bak ah dawh thlarau lei ah mitlau kan si khawh cu. Kha dawh nan i theih lo cu. Pulpit cung nan ṭhut din dun lio ah khin dawh mitlau nan si cu. Bawipa zaangdeh hna canawn pi nan kan pek lio khin dawh nan tlau diam. Laitlang lei hna cun Lai ṭai cun kan eih hnawh, Lai khoh cun van kan eih hnawh. Pastor te nih hitin an van ti thul an hei ti an hei kan phawt le maw maw sung bik thlet mi thi haw hra bang ran ter tu ser an na piak hin Pathian ṭih ngai bantukin kun ṭhen ṭhuan nawn ti an tlau su tangka zong inn chung a tlau bantukin zumtu zong hi Khrihfa kan si kan ti bu zongah thluak zum pawl cu biakinn chung kan um bu zong an tlau. Ziah a ruang cu Khrih ah kan i pe lo. Khrih ah kan um lo paoh ahcun mi tlau kan si. Pathian nih a kan timi cu Jesuh hi i pe ding. Khrih chungah um. Cun kanmah zong Khrih chungah va um, Khrih zong kan chung um hi Pathian nih ai timi si le Khrih ah kan um lo ahcun mi tlau kan si. Noah lawng kha kan khamhnak Jesuh hmanthlak a si. Lawng kam tein um zongah tlau, thih. Lawng chung um lawngah nun. Noah te chungkhar pariat lawng. An ṭhat ruangah si lo, lawng in um ruangah si. Kan khamhnak lawng Khrih ah nan um maw? Korin kuat hi a kan panga he hlei sarih. Ho paoh Khrih chungah ummi cu mithar an si. Kha. Cucaah tlau timi cu umnak hmun i um lo. Fapa tlau pa teh khoi dah tlau? Nai ngan chia tlau. Nanmah he ko an lo deng mang nan. Lairam nan chuah tak le hika nan hong le nan kan tlau ta. Thlarau lei zong ah nan tlau kho rih. Nai ngan chia bak ah a va tlau le. Sinain fapa tlau pa zong kir ko kha. Thachiat ding um lo. Kan tlau zong ah hmuh ṭhan khawh kan si. Cu tlau zong a kawltu pa nih a hmuh. Tangka tlau zong a neitu nu nih a kawl. Fapa tlau pa zong a hung kir tikah a pa nih a don. Nan tlau zong le phang hlah u. Sawmtu Jesuh kan ngei. Lehkhantu Bawipa na kan orh. Nain ka tlau ti nai thei bal maw? Khrih ah na um maw? Khrihfa si cu a ṭha tuk ko nain vancung kainak ah a za. Bu um hi a ṭha tuk nain vancung kainak ah a za. Khrih ah kan i pe lo le Khrih ah kan um lo mitlau kan si. Thawngṭha bia hi mitlau nih an duh taktak lo. Ngai ngai te. Bodah bata zong nih an biaknak um cu nuam tuk in an theih cia le Muslim zong nih Khrihfa zong nih biaknak um cu nuam kan thei ko. A nuam pah thui riang cu kan i hmu, kan i tong, kan i kom, kan ei ṭi, kan ding ṭi, capo kan sai, e hla hna kan rep ṭi, a nuam tuk. Nain mi tampi cu an tlau ti hmanh an i ruat lo le bu um hi a za e ti an rel cu. Jesuh an um lo bu um lo ahcun kan tling lo, kan tlau. Cun Pathian nih zeitindah minung hi a kan hmuh rih tiah cun pathumnak mitcaw em lawng te pathum ka chim mu. Mithi khan teh, mitlau khan teh, mitcaw. Atu ka rel mi ka van pe hmanh la Korin kuat nih a ngan pali a hme pali nak ah ka van zuang la ha tein van ngai hmanh u. Annih nih zeicahdah an zumh lo tiah cun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin cu an lungthin cu mui lakah a chiah peng hna caah a si. An cung i a ceumi ceunak cu hmu loin a umter hna. Cu ceunak cu Khrih sunparnak kong thawngṭha a rami a si i Khrih cu Pathian bantuk taktak a si. Annih nih zeicahdah an zumh lo kan chimmi thawngṭha hi a ti. Hi vawlei khuazing ṭhalo nih an lungthin kha mui lak ah a chiah peng hna. An cungah ceumi ceunak bak kha hmu loin a umter hna. A hmuhter hna lo. He blinded them. Hmu lo bak in a tuah hna. Kha mithi cu an theih ko hna. Mithi cu zohhmanh u. Thlarau ah ka thi maw ka nung ti i hneksaknak tampi lakah tawi te ka chim manh la. Mithi cu fung in sawh hna u law a zawh an ti la maw? An ti la maw? Rawl tuh hna u law a thaw an ti la maw? Thlarau i nan thih bak ahcun mu Pathian bia a thaw nan thei hrim lai. Bible bia tu nan thin hung la le philosopher phun i ai chimtermi bia tu ke cu bak cu te ka uar bak nan ti la. Bible hi a ceh nan ceh la. Bible an sawi zongah a zawh nan ti lai. Nan zeihmanh poi. Na hrin ṭhan i thlarau ah a nungmi nih cun Bible biatak ah an i lawm le Bible an rawl an si. Mithi nih vawlei rawl an ei. Thlarau thimi nih Bible an duh lo. Bible nih duh maw? Bible nih an thawt maw? Bible an sawi tikah a fak na ti maw? Mithi cu thangṭhat hna zong an huam lem lo. Mithi nih an pei an bek nan hmu bal maw? Mithi an lam uai mai te. Thlarau a thimi nih hin hlasak i ṭan tuk hna an duh lo. Buanlung pa nih rawl hawn a ka sawm le nupi thar te nei le ai uang ar ar ruk a kan thah chang hi tlep riat thawng dah den rua. Rawl hrawn a kan sawm hnu ah pakhat pa nih a van kan dan lok lung o tha pa nih a van kan dan saza ṭhio a ti oi kei cu aw Pathian biak bak ahcun kei cu khat ṭi ṭi nawn bak biak bak hi ka duh nawn bak hi ka van tim ko khat ṭi ṭi a hong hong puk kar ke palh ve kha kha aw ka zaang na fak tuk ka ti lo a bia te kha ka neng tuk ai ka ti zei a thla cu khat ṭi zei thla chim ka ti. An min cu ka van chim lo. Khi hna pawl, khi hna pawl an ṭialmi ca ka rel le khi hna tham nih cun Pathian pei lo khi na thei maw? Thisen hmanh zei rel lomi khi a cun ma khat ṭiṭi na hei ti. Vawlei cungah na tlawng lo tuk le pei si cu. Kan Laimi hi nan i uah le pei si cu. Senthang te hna, Vanzang tlang te hna, kan i uah hi kan palh te. Singapore te hna aw, a taktak monkey te hna, doctor te hna, specialist te hna he an khat ṭiṭi lo pei tiah a herh ahcun an i teng pei, an ṭap pei, a herh le an khuk an i bil le pei thlan cang. Ahcun ma khat ṭiṭi in ka biak duh ding. Zeidah khi pa te hi rawl ka hrawn ka sawm ti hmanh ti phah. Rawl hrawn sawm mi a puar cing. Khati ka ti ka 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 puar. A lungtlim seh ti ka duh. Mithi nih hin Pathian thangṭhat an tuam. Siṭal hna lawng an duh. Kha mitcaw mitcaw nih cun hmuh hnga ding hi an hmu kho lo. Nan thei ko. Ai dawh, a dawh lo, a ceu, ceu lo zong an thei lo. Thlarau mit a zawt ahcun mu misual ka si ti nai hmu kho lai lo. Khamh hau ka si ti zong nai hmu kho lai lo. Khamhnak hi thil ṭha tuah ruang si lo. Vailam tahnak a thimi Jesuh Khrih le a thisen ruangah ti hi mit deimi nan hmu le mit cawmi nan tuak. Na mit a cawt ahcun vailam tahnak le cross thil ti khawhnak na ca sung lai lo. Khrih thisen na hai na lamh beh la. Thlarau hna hi zei na rel la lo. Biaknak hna hi psychology bantuk ah nan ruah la. Philosophy bantuk ah nan ruah la. Biaknak hi philosophy si lo. Biaknak Christianity timi cu no Khrihfa timi cu zei an ti? It is not a religion, it is a person ti si. Biaknak Khrihfa biaknak cu religion bata hi tettet si lo. Jesuh kong si. Mitcaw mi nih Jesuh he an cah sunglawi lo. Cucaah cun thawngṭha cu an hmu kho lo. Zei ruangah? An mit a caw. An cung i ceunak an hmu kho lo. Cucaah cun khamhnak kongah vailamtah ai bochan lo i amah ai bochanmi cu thlarau mitcaw kan si. Nan thlarau mit dei maw? Nan thlarau mit a caw maw? I dah pu. Mitcaw kan si. Cun palinak misual cu Pathian nih zeitindah a kan hmuh rih? Mihlun a kan hmuh. Mihlun bak. Rom cakuat chungah kan van rel ta hmanh la. A zei caan ah mihlun timi hi taksa dirhmun zong a chim fawn. Rom ngan paruk a hme paruk ah zeitindah a ti ti cun a sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si a ti cu. Cun Efesa chungah zeitindah Baibal ca nih a ti rih ti ahcun Efesa ngan pali a hme 20 22 chungah 24 tiang nan 22 ka rel la. Cucaah cun nan rak nun tawn ningin an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u law mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hlawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he ai loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nun ningin a nungmi nunnak taktak kha a si. Mihring hlun. Kan nupa chungin veikhat kan chuahnak hi mihlun. Bible nih old man a ti tikah mihlun a ti tikah tar ah hin ren hlah u. Kum 60 cung, kum 70 cung, Pulian uk te hna bantuk, kan u tumvang pa te hna bantuk in mihlun tiah ti hna hlah u. Nanmah mino tete zong nan pian thar lo ahcun mihlun tete dawh nan si cu. Mihlun tete, mihlun thar. Cucaah cun Pathian nih misual hi thlarau kan neih rih lo i Khrih chung i kan um lo cun mihlun, mitcaw nih mitlau nih zeidah herh? Khamh a herh. Mitcaw nih zeidah herh? Khuahmuhter a herh. Mihlun nih zeidah a herh? Mithar si. Mihlun nih kan herh bikmi hi mithar si hau. Cucaah cu kan mihlun hlun hi cu mu zeitluk ai felter zong ah in ai ṭhatter zong i a nun ai nemter zong i nun siang bantuk i ai lawhter zong ah Pathian nih hin a rem in a rem lo le mihlun hi cu vailam tah bak ah khenh chih thah bak a timhmi si cu a rem hin a rem lo cu. Vok hi a sa kan ei lo nan ti ah khin a vok a mil tuk le a vok thau hi ka uar tuk le ka ei ko tiah vok der ka ei lo, vok thau cu ka ei nan ti phung maw? Vok sa cu kan ei lo, ei lo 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 bak. Pathian nih minung hi kan thang lo pawl cu tuk viar in a kan hmuhmi kan si le ei lo sa bantuk khin kan thar lo paoh ahcun hlawt dingah a kan relmi kan si. Nan tuak lo, kan tuak lo tawn caah si ko. Aho kan si zong hmanh ah taksa i hrinmi cu taksa a si ko tiah Johan ngan pathum a hme paruk ah Jesuh nih ti. Cunglei in thlarau i hrinmi cu thlarau in hrin a si ko. Taksa i hrinmi paohpaoh cu Pathian ca mihlun a si le thar. Cucaah cun pei Galati chungah zeitindah Paul nih a ti ti ahcun hin Galati ngan paruk a hme hlei ngan ka van rel hmanh la. Cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu sertharmi si hi a si ko. Bawipa nih Pathian kan relmi suahnak kan pek piak ko seh. Sertharmi si. New creation. Sertharmi si bak hi kan herhmi a si. Cuticun dawh Pathian nih misual hi a rak kan hmuh cu. Ka pianthar ai thawknak hi a tampi mi lakah hi sama cinu ṭial zong ai tel hi a cing ti hnga dek maw? Lo ngan siseh o ka ṭha ka chuah ka rengkun ka tlawng le amah le Neli nih kha o ka ṭha na ka chuak la khan ei tamara zong a bai kan piah an ti le ka rak piah hna cu. Neli kha ka van in capo sual le bei dang tawn ka ti an ni Falam lei cu an ni ko cian ngai caw Thantlang peng lei ah cun nungak pawl nih ṭhio te an ka ti che. Pa ṭhio an van ka ti che sila a zei mah mi cu za ṭhio kan vek ka si lo, kei ka piang thar si nang kha ni phe tuin ngan mi u ve tanga ti ve mi wan ti ve lei ve lo rel ve o a ka ti khua ka lut tak e. Thang Bik nih pianthar kong a rak ka chim. Sopin Vincent nih um awk ṭhalo na rak kan tuah. Vincent nih hin hi na pa Van Biak pa pa Ngun he khin kan rak umṭi hna so thla hong kan cak le au bak na ka nau hnawh a molh ruah kan rak le cu sibawi ṭuan hmanh ruah ti lo phungchim ah a vak Vincent. Oh, Neli zong hi ka thar ti a um men lo. Khan do a ka fialmi Bible cauk cu Kawl pa ka cawk ter le ka van re nak nunnak cu ka rak ngei lo hi ti kai hngal cu. Cu ruah cun ka piang thar rih lo. Mitcaw dawn Monica pa nih ṭha tein thei la hram hnin mitcaw pa phungchim an sawm lo. Tunai Khrihfa pa thla kan campiaktu Zalian a pa hnok lin te inn ah phung a chim le Thang Bik nih a ka sawm le Sayin Sit pa nih van i pum ve te le atu kan nu he bak nun lian ngakchia te te si kan i cawi le kan i pum cu. Cu cun pei Hram Hnin nih bia van kan hal le mitcaw bak a van chimmi cu Khintan nu hi dawn aw bak khan mu thlantlang ah hong selaw thi selaw a ruak hi zakhat in nan caw duh hnga maw? An nih nan nih bantuk tuak lo. E cu bia te chim hnga caw duh hlah a ti. 70 le fang nga in te caw duh hlah a tum a tum nga mu tiang tum kan caw la lo. Zia a ruak cu zei kan tuah la. Aw nannih zong Khrih thlarau nan neih lo le Pathian fa nan si lo le mithi nan si ve le Pathian caah nan man rih lo a ti cu. Aw mithi ti tlangpi hi an rak ka ti ka thin hun mi hi. Ziah thlarau ka neih lo ahcun mithi ka si ko ṭung ti bantuk in ka thinlung ah a vang cawl iahmah aw. Tlawmpal ah a van kan ti nawn. Vuan thok ek maw ek a si deuh pia ta ek. An ni fawn. Ezekiel chungah Pathian nih Israel mi hi a nawl an ngaih lo ruangah ek chia a ti hna. Mizo kha rak si tak cu. Ek chia ti tak hna cu. Mirang holh zongah dross ti bak. A van ti le a van chim. Tiluk milum ek ma ek lo thlo pa e ai khat ko. Si thlantlang i zuding lo phekap lo zei lo paoh hi ka ṭha ti ai ruat mi hi ek i tung te duang pura ek bantuk an nan si le lante zuzuar zuding pawl hi chungtlik ek bantuk an si le asinain ek cio cio an si le ek in ah an i tong ko le chungtlik ek zong ek tung te duang zong nan nih zong he la nan i tong te la. A va man ve ka lu ka piang a van lak le nain ek nan si zong kana thawngṭha um a kan Korin kuat nih a ngan panga me lei sari ah mi nih Khrih chungah um seh cun ser thar a si thil hlun vialte an lo ti le tuzan ah Jesuh Bawipa hi pom nan duh maw ra u nan pung a pe u ti ka hi lei nih ca duh bak a hi kha cawl ai ai nang cu um rih tuzan cu nan nih bawi pawl buai ngah pawl nih mitcaw sinah i pek ding si lo. Hi lei nih i pe ko, hi lei nih ai rengkun na tlawn tikah miu chin sinah nai pe dah. Hi te lei nih a duh ko, na ka na le lian lian ka hnem tawi na duh maw ti le duh ti le ham pu nun lian ka ti le nun lian kai cawi ter cu sol phe na ka kan cu. Ka cio cu a duh pa nan ai manh lo hi ti bu. Ka lawi na kai nua. Cu hnu thum lawng pei ka tin ṭhan cu. Kha lio ka ṭhin ṭhan khawh si ko. Ka thluak ka hman. Kai ua. Keimah kai tel. Ka philh kho. Ka fale hna, ka hawile hna. Tuzan ah hin Khrih ah kan um lo ahcun mu Pathian ca hin mihlun kan si lo si lo. Ek bantuk dawh kan si. Cucaah pei Isaiah ngan pakhat chung ka van relmi kha nan ke in nan luthlung tiang nan zeizawn hmanh nan luat lo. Hmai nan kal. Nan thinlung zong a dam lo. An in men piak hna lo. Ek te hna, hma te hna hi mu fih an nung tuk dawh. Cu Ezekiel chungah ai ṭial lawng kha si lo. Ezekiel chung cu ka van rel hmanh la. Hika hin kan Lai Baibal ca cun ek ti khan a let ciah lo. Nain Mirang holh ah Mizo holh ah ek chia ti bak ko. Ezekiel 22 a hme 17 18 mah hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia an si. A ka thawh i mipa Israel mi vialte cu ka caah ngun thiang lo an si a ti. Baibal catang ahcun ek bak an si. Ek chia mei an nih ti bak si ko mi zong la. Salm 119 a hme 119 zongah zeitindah ai ṭial tiah cun Nang na mit hmuh ahcun vawlei cung miṭhalo vialte hi hmunthur men an si dih. Mirang holh ahcun hika cun dross a ti ṭhiamṭhiam. Ek an si. Hmunthur an si. Ruat u, ek cu zeitluk ai dawh zongah a duh ah vuan thok ek zong va siseh, ek tho si ko te. Ka lung pei fiang tuk cu Pathian nih phungchim ding hin a rak ka timhlamh ko rua. Ka tonmi tete hi ani hnu phungchim ding an ra lengmang. Ka ngakchia lio ah vuan thok bawipa ngun to tlangpi hong tlawng. Lakphak timi bak ah artin kio piak an kio mi a um an chum mi um beng khat in an but tilum he ai dit kan rak khar. A thaizing ah kan hotu pa kan ralbawi sazaci ṭhanawn cu sazaci rak si lo ṭhanawn ralkap kan rak si cu ralkap pawl rau ngun to ek kan check lai arti rum ro si men la kan vang kal le ek khu ek lo zei arti ne ma ek lo vuan thok ek zok ek ka ka no ti no ka fim zei e ka ai chok mun thur bantuk si ko Minung hi kan hrin ṭhan lo Khrih chung kan um lo ahcun fih dawh kan rak nun cu. Cu ek cu ihnak khaan ah nan chia la maw? Ihkhun cungah nan chia la maw? Chia hlah. Nan coka te a ran khawh chung pe nan hlonh kha, nan thenh kha. Kanmah a kanmah pawl ek a simi nih piangthar na lo i van ah ka kai la. Pathian Habakkuk a ngan pakhat te lei cungah pa Bawipa Nang mit nih cun sual pakhat hmuh zong a duh lo. Pathian cu thiam tuk, kan i cu ek bantuk, hmunthur bantuk kan si. Cuticun misual hi, mihlun hi, mithi hi, mitlau hi Pathian nih a van kan tahchunh. Mihlun kan si lawng cu hmunthur bantuk, ek bantuk men kan rak si. Hiti kan ti tikah khamhnak lei kong in kan chim si mu. Phundang in ah zeihmanh ka si lo ti maw vai that lai ci. Cu nak lei kong kan chimmi si lo. Minung cu khat lei kam ah Pathian nih amah mi lo kan ser caah Mirang tluk in Mirang holh thiam khawh. Mirang tluk in kanan thiam khawh. Mirang hnak in teihpan zong a thiam kho kan si. Kan i tluk cio. Laimi le bang hi thatchiat ding si ṭung lo. Kan i zuam tham ah kan thiam kho tuk te. Ziah kan usa zabik hna kha Princeton a cawn lio ah PhD kai ding an thim hna le ai tel kha te. Keimah zong an fak ta ning ka kut fah bu ka upat hnu bak ah Philippine ah siang kai le result an van thanh ciammam le pakhatnak a si ko cu te. An khuaruahhar dih te. Average ah pe 96.7 first year in third year tiang ka hmuh cu. An ka tluk ṭung lo Korea zong nih a dang zong nih ka tluk ṭung lo Kala zong nih. Laimi kan i zuam ah Pathian min lo sermi aho paoh kan tluk khawh ve hna. Nain khamhnak kong tu ahcun Laimi le Mirang kan i bang. Kan pianthar lo paoh ahcun thlarau lei cun vancung chiah ding tlak cun zeihmanh kan rak si lo. Ek bantuk hmunthur bantuk kan si. Vawlei lei tu ahcun lungdong hin kan si lo. I zuam u kan fale hna. American te i zuam hna. Tiluk zong te i zuam hna. Sihmanhsehlaw Bible lei cun khamhnak lei cun minung hi kan hrin ṭhan lo cun misual kan rak si lai. Misual cu hmunthur bantuk, ek bantuk in Pathian nih a hmuh. Cu lawng si lo, Bible ca nih a van chim tikah hin a rak mak kho tuk. Salm 39 a hme panga chung hi van zoh ta hmanh u. Salm 39 a hme panga ah ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ah cun ka nun chung hi zei kal lo te bantuk a si. Minung hi voikhat thawchem tluk men an si dih taktak ko a ti. Tawp pakhat a van helh sual. Mirang holh le Kawl holh ahcun lumi di ka lu i a ṭhut a ṭhe to yau do le anatta tete phit ti si. Minung cu a minung sinak in a par pizi a ṭhatnak cem a phak zongah pakpalawng a ti cu khak do ai helh sual hi. Kawl holh ai kenmi nan um maw? Van zoh hmanh u. Mirang holh ahcun man at his best state is nothing a ti ko. Minung a ṭhat lio cem hi zeihmanh lo. Cucaah minung cu zeitluk hawinak i kan ṭhat zongah vancung chiah ding ahcun vanram lut ding ahcun zeihmanh kan rak si. Kan ṭhat lio cem kan timi hmanh hi zeihmanh lo. A kan ti ruangah pei Salm chungah a van chim ṭhan le Salm 62 a hme ka pu ahcun mi vialte hi thaw bantuk menmen an si dih. A thi khomi minung hi zeihmanh an man lo. Cuaithlainak cungah chia hna u law zeihmanh an tlai lo. Thawnak man in an zaang deuh. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka fale hna, ka hawile hna ruat rih u. Kan ṭha ngang rua kan timi hi mu Pathian cuaithlainak ah cun kan man lo dah zeite kan rak si. Cucaah Pathian nih cuticun a kan kan ṭhatnak cem zong hi zeihmanh lo a ti le cu ruangah cuai thlainak i van thlai ding ah hin a tlai bak lomi an si tiin Pathian nih a kan hmuhmi misual runrual hi an si. Na pom maw? Na pom zongah pom lo zongah Pathian nih a si. Kha civui zong a chim kha. Hlan lio kan rak ruah ning ahcun kan thih tikah kan ṭhatnak hi lei ah, kan chiatnak hi lei ah, kan dinfelnak hi lei ah, kan sualnak hi lei ah vanmi nih tamah ua zamah i thil kan cawk i ngapi an thlai bantuk in cini kan cawk an thlai bantuk an thlai la le kan ṭhatnak a rih deuh len van ah kan sualnak nih a tei le khoi ah hell ah kha kan rak ruat viar cu. Cu ruangah dawh vancung kai ding ah hin an sualnak hi Satan nih a philhter hna le an ṭhatnak hi a chingchiahter hna le ka kai la an ti le Christmas tuah ruang hna van kai rak ti cu. Ka tlanval lai tiah tlangpi ah hin ruah sur tuk le zeihmanh kan tuah kho lo le kawm kan rak raw. Kan nih vanzang tlang le khualring tlang rawng nih cun fangvui kan ti lo, kawm kan ti. Kawm kan rak raw le tlangpi khua vancung kai ding kan rak thim hna. Tlangpi in aho dah van ah a kai lai? Ṭhat duh pa a kai lai. Zei ruangah Christmas a tuah kai diam ka ti ti ko. Cuai iang pa kai ve la a su ka ban tin sia kum thar pei a tuah ve kha. Thanghlei pa a cheu nih an ti, mino deuh nih valmawi pa an ti, a kai diam la Baptist tlangbawi. Reverend Than Sai cu a kai tuk hmanh ah amah lawng a si lo. A fanu Sama Zahnem le Heni le Fampar le a fapa Lian Chawn le Sung Tial tiang kha a chimpiak khawh hna la le va. An cu ka fale dawh an si cu a ti la ziai. Van cu an lut la tiah dawh an ka ruah bal cu. Ha ruang ha dawh nih sawh thlang lamnak in ka ti mi ka si lo. Saza bawi te nih hla phuah khan Sualnak cuai an thlai i kan sungh ahcun kan thlarau ar bang an vai te lai. Ai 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 ai. Biatak theih lio hla, biatak theih lo lio hla si ko. Tlang khuakhawm ah pakhatnak an rak hmuhnak. Thlaping palo hla tok. Asin amah chan lio ah rak ṭha tuk. Kan theih tawk ah rak ṭha. Nain hmaan lo hmaan. U le nau hna, cuai thlai taktak um seh law minung hi zeihmanh an man lo timi hna hell ah kan tla dih hna. Cuai thlai um loin kan sual ruangah Khrih vailamtahnak ai thlai ruang tu ah van ah kan kai lai. Ho hmanh kan ti. A tling lomi cuai thlai ah thaw hna hi a zaang deuh i thaw hi cuai ah ai thlai kho maw? Nan thaw va thlai u, nan thlai kho la maw? Nan ṭhatnak i bochan hlah u, thlai awk hlah. Kha ka si. Khamhnak kal dan, biatak kal dan. Cun minung hi Pathian nih zeitindah a kan hmuh rih kan ti ahcun Bible chungah Isaiah 64 a hme paruk ka rel la. Bible ai ken a tang rin ve u bai hlah tuk a ṭha tuk. Kan dihlak in misual kan si. Kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si. Kan dihlak in misual kan si. Kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi fihnung an si. Mirang holh ahcun all our righteousness. Kan dinfelnak a dihlak te hi zeiti like filthy rags a ti cu. Fihnungmi puanchia bantuk. Amak tuk. Fihnungmi puanchia bantuk. Hika hin cun fihnungmi ti lawng a ti hi. Hebrew holh ah fihnungmi puanchia a timi hi hi te zong in leh khawh a si an ti. Nu thlakhat veikhat an caan tik i an thi chuah tik i an i danhmi nu todan ti zong a leh khawh a si ti si. Kan palh lo. Tamu ah hi Bible ca kan hrilhfiah lio ah Thun Lin timi Bible ca pakhat ah hin a van kau le a lau tuk. Sasa hi na chim ning bak nai let hi. Nu nih an zati rat tik i an i danhmi puan chia ti bak a leh. Miracle zong a cheu version ah cun. Cucaah tu chutan a ruat hmanh u a mak tuk. Thin hna hung deng ma. A cucu kan dinfelnak dihlak te fonh riangmang in a tling rih lo hei ti ṭung lo i fihnungmi puanchia ti cu a fak tuk nan ti nain hi ti a ṭialmi hi Pathian nih kan ca ṭhatnak ding a ṭialmi si. Keimah ka bochan hna seh ti ca a ṭialmi si. Culo ahcun mi nih mu Jesuh hi kan panh duh lo. Kan dinfelnak dihlak te hi puanchia, fihnungmi puanchia ti duh lo. Nu tadan ti cu na tawinak an chim si. Nu tadan cu Pavua nan hmang duh la maw? Sailo pa. Nangmah hi minun ne ma kan in chiah la le na hmang duh hnga maw? Hmang duh hlah. Ah, pavua cu a lawm mam tuk hmawza ta lah te. Haman nan duh la lo. Kha fi cu kan thiam dom cu. Kha fi cu kan thiam dom. Fihnungmi puanchia cun kan fih tuk. Nain Pathian nih ti kan dawh. Kan pianthar ṭung lo i kanmah ṭhatnak i kan vai ṭha kan va ti ve mi cu hi bantuk ah dawh a rel cu. Cuti a ti zong cu a kan nehsawh si lo. Ee, an zeiti an tuah zong an sualnak nih a thurhnawmh tuk hna le an puanvar zong an sualnak a thurter le sual nih a thurter khawh lomi ka fapa Jesuh Khrih dinnak puan aih hna ning ti duh caah hiti a kan tinak a si. Kan puan thlen a kan duh. Kan i bochanmi thlen a kan duh. Keimah ka bochan hna seh, ka fapa Jesuh Khrih i bochan hna seh ti. Cucaah Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 30 ahcun Khrih cu a ti cu Pathian nih kan fimnak, kan tlanhnak, kan thiamconak, kan dinfelnak a ti cang. Cucaah misual cu Pathian nih hiti hmuh hna in a kan hmuh. Ṭha tein Pathian nih a kan hmuh bantukin kan hmuh khawh ahcun thluachuah kan hmuh lai. Pathian hmuh bantuk i hmuh loin ka ṭha rua keimah ti bantukin nai hmuh i Luke a ngan 18 i biakinn chung i a kalmi pahnih lakah Farasi pa nih ding tuk i ai hmuh i ai pumhnak a laka a thlacamnak pakpalawng si kha thlacam kip hi Pathian nih a theih rua tiah ruat hlah u. A thei lo. A thei lo, a hnan thei lo ti lo. A pom lo. Misual ngunkhuai khawltu pa tu cu Pathian nih minung a kan hmuh ning tein amah le amah ai hmu le maw Pathian kei misual cungah hin aw zaangfahnak ngei ko ti kha mirum eh Farasi pa cu Jesuh nih rul hna rul fale hna hell ah nan tla la a ti bantuk khan a sual ai hmu kho ti le maw Pathian kei cu midang bantukin hakaumi ka si lo, milihchim zong ka si lo, mifir zong ka si lo, nupa sualnak zong ka tuah lo caah kan lawmh ei ti cu. Cun a ti. Zarkhat ah veihnih rawl ka ul, thawhlawm zong chehra cheukhat kan pek caah kan lawm. Cun khipa bantuk ka si lo ca zongah kan lawmh fawn. Pathian ka dawh a ṭhatnak cena na ei tuk cu. Ka ṭha hi aw ei ti cu. Mi ngunkhuai khawltu pa cu cu a va ni ṭha tu. Cutan a zei caan ah cun aw camping kan tuahnak crusade kan tuahnak ah hin zu tama nih pe in pianthar kan tawn hna tiah a mak tuk. Sual sinak an van hmu tuan. A cheu pastor chung, tlangbawi chung, zuding lem lo, a note sin le school kai phuri ai lami, mi hna chuah nei, a aw nem ṭung. Mi hna he an pianthar har ngai. Cu zong kan thar tho tho ko a donghnak ah cun. Pathian cu rak ṭha. Kha. Cucaah cun hi kan dinfelnak a dihlak te fonh zong hi finu nih puanchia bantuk an si ti tikah dinfelnak Pathian nih a huatmi si lo. Kan sualnak nih a runh tuk le ur kha na angki cu zeitluk man in thiang hmanh seh ek ai ne a lo ko. Na chung naw cu zeitluk man in ṭha hmanh seh na tawphet nai hnawh manh lo cang ai neh cang le a lo bak. Mi lungpemnak ah ka chim tawn capo lo nain mi fian ka tawn ka ti hna. Christmas puai ah hin caw kan thah le cuai 50 bel lian ti kan chuan kan i ngaih tuk khiah khin. Kawlram i min tami min thang sau caban ṭhet ṭhet nu u ai tel le ṭhet ṭhet nu u ek khi tikal pahra cawh hna selaw nan ei hnga maw? Kawl pawl le bang an thin hna hung. An thinlung ti ka cung an thinlung lo. An lung a fiang tuk le hi tluk in rak si. Ṭhet ṭhet u hna an kuat leng lai. Caw cuai 50 cu ṭi kan in kar u. Ṭikal 5000 si caw. Ṭhet ṭhet mu u cu ṭikal 10 law. Nan ei hnga maw cio nan ei hnga maw? Ei hna. Ek nih a thur te. Minung zong kan ṭha le lulh ko kan ti bu ahhin kan sualnak nih a lerh lengmang. Kan ṭhatnak a hlawh lengmang. Cu ruangah kan ṭha kho thlu ṭung lo le sual nih a kan hlawh lengmang tikah fihnung nih puanchia bantuk ah kan tuah. Ṭhat te puanchia. Sual nih fihnung tuk ah kan si. Kan ding ko kan ti zong sual ruangah fihnung lengmang kan tla. Khan misual cu Pathian nih zeitindah kan hmuh rih? Jeremiah chungah khan zeiti tiah Jeremiah a ngan 13 a hme 23 ka rel hmanh lai. Ethiopia mi nih a cuar kha ai thlen khawh maw? Cakei nih tah a ṭial kha ai thlen khawh maw? I thleng kho hna sehlaw cu nannih ṭhat lonak dah ti lo zeidang tuah a thiam lomi zong nih hin ṭhatnak kha nan tuah ve hnga. Sual i pawi hrinmi kan chung i sual um cangmi minung nih hin mu ṭhatnak hi kan tuah thlu kho hrim. Ṭhat lonak tuah tu nih kan thiam deuh. Cucu Pathian nih fiang tein a kan hmuh. Zeitluk in dah a har. Sual i pawi i sual i hrin i chung i sual ai neihmi nih hin ṭhatnak tuah zeitluk in dah a har ti ahcun cakei nih a ṭial ai thlen khawh lo bantuk le Ethiopia minak pawl nih an cuar an ranter khawh ti lo bantuk hin si. Kha tuzan ah nanmah lakah mi dah deuh nan um nain nan thinnak kan sual hna nan mui cu kan sawh hna lai lo. Anak pahmi pawl kan ngo te la te nan beisei ma? Pastor pa zong hi Pastor kan thil sau chik chik la. America nam hap e kan un chang chu kan ei zong kai chu chang chu ka ngo pa te men la tin nan beisei men mo. A sei bak la. A sei ti mai so a khati ram so. A sei ok um lo. Monica pa te na zong a sei ti sei ok. A phung pei si cu. Minak nih mingo an cang kho. Kan khua cung lingtu nih cun hlan lio ah Kawl nih a hlah sin rak tho le an i thu tik an hmai pawl lian. Cuni cun mi hango ter deuh ti khan an hlen hna le an i thu le. Sianginn kan kai June thla bak an ai thu le. Christmas a bang tlung a hong kir le January thla hal kha khi khupi ka ai thu ban ayo a tu ayo ai thu ba vang ter phung pi cu ucung ziam he tluk a ki zong an ai thu du ziam he kum kum thok an ai thu le na ngo hlei tung lo me na thei lo tuk kum ko tu kum mu Christmas ka va tun ah khan tlangpi vanchung nu nih maw a ka ti cungte Halkha na um hnu cu khuapi na inn na nak a ka ti khuapi na inn na na lo hlei a ka ti ti rual a ka ti a ti bak lo vanchung nu sa cu sang nau nih khan khuapi na inn na nak a ka ti khuapi na le khuate na um maw a um bak lo ai chim ṭhat sawh si Pathian zong nih hin minung Ethiopia mi pawl an cuar mirang bantuk i a ngo khawh ti lo ding bantuk le cakei nih ai zirh khawh lo i kei a ṭial bantuk i a thi tiang a ṭial bantuk in minung zong nih men ṭhatnak cu nan tuah kho lo ṭhat lonak dah ti lo cu tuchun caan ah mu Jesuh tel lo le Thiang Thlarau bawmhnak lo cun minung nih ṭhatnak hi kan tuah kho peng lo. Cucaah hrin ṭhan kan hau. Minung zuamnak kan an rak zuam tawn le an ṭha kho tu cio lo. A donghnak an kan Pharaoh nih ka u tluk bak i a rak ka dawtu hlan lio cu sibawi kan ti hna Sui Khar nih Tongbuk tlang ah thlacam a ka sawm le a ṭap ṭah bu bak na sim lian lian pa mu vei aw zo khua kum lio ah hin zu ding lo in thlariat ko um hi aw. Cucu ka pianthar ruang a si cu. Kai sum cu Halkha ka pel ngam lo. Ban aa co thu sa lahkha ka tho ter. Kei cu dai tein ka um. Nain thla ko hnu ah Halkha lahkha to ka kal le aw lian lian pa. Zu hi ka ngai tuk le sum a rak har tuk. Khrih lo i tei bak ni aw pianthar ka duh tuk ve. Halkha ka kal le larkai pa nih Pa Sui tuzan cu zu kan tawng la aw a ti le e kei nih a meh a zei tong ka ti le nan nu nih rak chuak seh ka ti le zu he a meh he ka timh lam vial zan ni cu ka bang kal le mu darkai pa te inn ah Zureu hi thla riat ka ding ti lo. Ka ngai tuk cang la ti le no ani bak lo. Zureu hi dawh mu lian lian pa. Ka ngai tuk cang le reu re. Ka ti le ni hnih chung in ka rawi lo ti. Lahkhah vialte zu ka ding. Atu tiang zu ka ding. Cuan a ṭap. Thla ka cam piak ko. Pian thar lo i ṭhat rak ka zuam hi ka rak ong min lo. Ka philh kho lo. A neh hnu ah lungkin khawm ah Khrih dawtnak a co ve. Hawile hna, kan ṭha kho lo kan ti zong lungdong ding. Na pian thar duh lo ahcun ka Pathian nan hmuh. Khati kan si bu hin Bawipa nih a kan ngan ra u kan i ruah ṭi la. Nan sualnak a sen tuk bantuk in sen hmanh seh, hawhra bantuk in ka ramter. Sen e bantuk in sen hmanh seh, tuubul bantuk in ka vakter la a timi Bawipa bia thaizan i hrawm ṭi dingin kan sawm hna le tuzan a biathiang kan chim lengluang mi hi kanmah le kanmah Pathian hmuh ningin kan i hmuh khawhnak ding caah Bawipa nih a Thiang Thlarau in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.